Pamiarsa, Kemenkes RI warsa 2022 nureksain tingkat gangguan pertumbuhan anak utawi tengkes ring Buleleng kantos 11%. Asil inucap anutin studi status gizi Indonesia utawi SSGI. Ring sajeroning nees tengkes ring Buleleng, Pemkab Buleleng nyarengan para kader pendamping keluarga mangdane aktif nyelehin kawentenan penduduk sane dangan keni tengkes. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana maosang salami puniki wilangan tengkes durung mamargi imbang sareng penyerapan anggaran sane sampun kaalokasiang nglintangin kebijakan pemerintah daerah. Punika mawinan pembinaan olih pendamping P2KB P3A mangdane nenten wantah ngulengang majeng keluarga sane dangan karauhin, nanging sayan aktif nguratiang keluarga ring desa terpencil. Punika mawinan kebijakan sane pacang kaambil inggih punika validasi data tengkes. Asapunika taler Kepala Perwakilan BKKBN Bali, Ni Luh Gede Sukardiasih maosang, warsane mangkin paiketan dane pacang digelisang mautsaha nees wilangan tengkes, malarapan program edukasi penyiapan kehidupan berkeluarga, majeng krama duta generasi berencana. Program puniki kalimbakang nglanturang kebijakan pemerintah sane nincapang bantuan operasional keluarga berencana sawatara 7,8 miliar rupiah. Tim pendamping keluarga sane wenten ring desa kaaptiang sida nincapang malih pendampingan majeng krama istri sane mobot, balita miwah calon pasangan sane pacang magrahasta, mangda wilangan tengkes sida katedunang. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.